Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре пая кӗрсе хӑпартакан ҫуртсенчен вунулттӑшӗ чӑрмавлисен йышӗнче пулнӑ. Паян кӑлтӑклӑ объектсен реестрӗнче пурӑнмалли тӑхӑр ҫурт тата суту-илӳпе офис центрӗ шутланать. Вӗсенчи пайҫисен хисепӗ 1932. Вӗсене хӑҫан хута ярӗҫ? Ҫак ыйтӑва территорисен аталану фончӗпе сӳтсе яврӗҫ. Вӑл видеоҫыхӑнупа иртрӗ. 2022-мӗш ҫул вӗҫӗнче пая кӗрсе хваттер туянма шут тытнӑ 175 ҫыннӑн ыйтӑвне пурнӑҫлӗҫ. Территорисен аталану фончӗ «Альянс недвижимость» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунисене компенсаци пама йышӑннӑ. Тӳлевсене ака уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен ҫитерме пуҫланӑ. Суту-илӳпе офис центрне вара ҫурт хӑпартакан хӑй вӑйӗпех ҫӗклесе пӗтерет. Графикпе килӗшӳллӗн унта ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗҫлемелле. Территорисен аталанӑвӗн фончӗ ытти виҫӗ объекта хута яма палӑртать. Алза, Победа, фирма Старко пӗрлешӳсен ҫитес ҫул объектсене ҫӗклесе пӗтермелле. Лидер, Грандстрой тӗлӗшпе вара ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Республикин арбитраж сучӗн ларӑвӗ пулмалла.